Aiao, jik dongjaora namen gitchiade. Man·paode angaba namaska namjaska, sandi ra·srangna nanggen. Baditana jikgri dongara donggen. Grigipade bachinasa chi jengbitba tarie ong·katba dakniasai. Aia, mamasa asonge roso dakpilenga. Angni nomil grongna re·baa dakade indinsa ong·enok. Mamana jekoba tol·e aganaienok. Grigipa, oi grigipa. Bachinasa jranggripgrip dakpile tarie ong·katba daknia. Ba mama, dikdiksa ong·kate robaengasa ba. Iaki re·batek. Am. Mamara sakoba senge ma, ma basiba re·na sam·enga. Nang·ko nikjaengane. Bilsi gimik gimik jikgri dongengako. Uni giminsa sakoba man·paengarok neming kanaengko ra·eng. Iano sandi agnang gnang dake roaenga angade. Angni ia biapona nomil grongna tik ka·atarakade chi pil·aigenokone. An·ching mamasade da·on senggnang nokchi re·pilna nanggenne. Mama, are town nokchi re·angaigen, na·a re·soaibo. Angade nomil sengsokuina, na·a re·soaibo ingipa gita angkode bikpilpil ge·eta daknabene bi·sa. Ingipa gitan oe mama? Angni aganatan dakode na·ara nomil grongna aganatbijengakone. Angni mikkangode angko boman ka·pilede nomil rodila daknabene bi·sa. Aiao mama, angara da·o nomil sandija ong·ode, simanosa me·mangchi jikgipa sandigenma? Nang·kora ia biapona grongna agantakonba? Am, ian na·a agantawe. Dakode na·a grongskaibone, anga i·skainok. Am, dakode i·angaibone? De. Grongna aganatakeba samingsa roso dakpilengabe. Ua re·baenggipa nang·ni chi ka·atgipa manggri. Oe mama. Na·a sokbane? Oe. Asongba. Asongba chi mama. Grigipa. Oi. Hai, ochi dikdiksa re·kuna. Manggri. Nang·ni aganata dakgipa nomilde angnasa krachimsai. Angna on·skabora. Anga nang·ko mamung kamkoba ka·atjawaha. Nang·ko rajaba roe cha·atgen jara. Kalachi ia kime maikosa aganakpilengo, iangkode pale cha·na ku·mongjeng berangara. Aia mama, angara mai dake an·tangni ka·sa tangko nang·na on·gen. Anga tangkakoba bang·e on·kugen. Ao, mama na·ba. An·tangasa an·tang dakaia. Am berako dong·aigenba anga. Jekoba aganeming nang·na wate on·aigenok. Hai, hai, nangchin. Hai, bori bo. Mai dake ru·utbapila na·ara. Ade letra dakgipa manderangkora namnokjane. Angara ru·utbajasimba. Ru·utbajaode maisa, indita somaini na·a re·baara da·o sokbane. Namnokjangade. Iagenok, mamaming golpoba. Maina santang okamatakeba ura. Nang·na amatima katta dakpilskai ura. Indake dakaena nang·a ia mandeko namnikjawai. Ma biara mandean dike dakrongaya? Oe, baita sak ong·pilengaha bia jikgipa ra·an. Ma biara jikgipa ra·giminsa? Oe. Dakode anga knarango biko nikoba mitcha sangjoha. Oe, nang·nade da·on namenga. Jik ra·e sibokpile dokan sakdokrang ong·pilengaha biade. Io, dakode nampile nang·ni aganaba. Una nanggita original panteko am·e sandi mikchana nanga. Ma na·ara original pantesa? Anga okora me·apa dake rongsa nikengachim. Una anga nang·ko aganengachimro. Anga mande briahaoba angko mikchaode rani roe cha·atgenchimro. Rani roe cha·atgipon ra·be bisangna nanggen, ranima rani pasana. Dakode na·ara angko ra·na agree ong·aigen? Na·a rani roe cha·atna ong·ode ade ready ong·aia.